Phunga Wari asimak Bharat ki Phunga Wari dagi imalonda handokchabane. Sak chakluk ama saba phangnanaba hotnabada lairaba nupa amana CHAHI AHUM MINAI OIBAda masana yajakhibane. Hariba nupa asina karigidamak chakluk aduda mitarubano. Wafamsi aikhoi angakpa oigani. Amaromda nungsibasu phawe. Haujik mayam punna taminarasi sak chakluk amagi CHAHI AHUM MINAI OIBA. Raghu numit khuding kaithel da satlaga sing yonjaduna mahakki hingnanabagi pambai oijaramme. Hariba mahakna yoliba kaithel du mahakki khuldagi yamna lapa umangi tainabada khul ama lanthoklaga atopa sahar amadani. Numit adu mahak sing yonbada khara thengkhre. Maramasina hobe losinduna mahakki sangari tongduna masinda sole. Titi yang na salune nakhoi anibo arangbi mangi bin haksuni ne aikhoi ahum thengle yumda khara thuna chatlaga potharu sine asumna ragudu leptana asum lakpa matamda umangi mayai sabuk yaurakle matamasida kanagumba khonjel amana lauraklamme ho mahasoi sangari da chatpiriba mahasoi aina kawbasi tarabati amukta khambikho Khonjel du tabada Raghuna khalle. Kadomdagi khonjel no tarukli basina. Somdana aina marolama. Mamsilakpagi nungsa thiba mitkup asida. Khonjel duna amuksu kaurakhi. Amukta khambikho mahasoi aigisi pambai leitabagi haijabani hairakhi. Raghu sangari khamlaga yengthorakpa matamdadi nupa ama khaujau ama yalaga mahak tamna lakpa uraklamme. Raghuna hairamme. Kari haining bagi aibu khambi bagi maram haibiyu aisi thengki bagi nungsa thiribane nupa duna hairamme mahasoi aisi sahar da satlaga lalon itik tokjabane ngasi si mi ama ngaibada khara thengdokhibane yarabadi aigi iteng amuktang pangbiyu adomgi sangari da khajikta yaujage Raghuna khumme oh hoi yani Adombo kada yogadabano aisu ithanta chatpagi awaba lairibane yamna nungaire adombo yamna thagachari adomgi laman tonsinjare umangsi hek loibaga lairiba nawab nagar hariba khuldo aikhoigi khulne Raghuna hairamme karigi lamanoda aikhoi mioiba ngaktani tanja sadaba haibasidi mi khudingda thokliba ngaktani aidi Adomna satmina si hairakpa atuda thoina harauribane umangi lamisi yamna pak sawe aikhoi ni khongbu oirabadi wakhalsi khara makhaidi sathuk seidana yani lekhat piraklo adomgi khawdo aingonda pibirao matawasumna makhoi ani khongbu oiduna lakminare makhoi lambi satna wari watai savada nupa aduna Raghugi maramda hanglamme Raghuna su masagi asengba maming laifam hairamme nupa adunasu mahaki maming nokul kawi saharda marakta lalon basatli haina hairamme makhoi ani wari watai saduna asum lakpa matamda nokulgi khungang haibadi nawab nagar yauraduna nokulna hairakki marup Raghu oiromda khitang chatlaga aigi yom yaure yare gari khambiro Raghuna Nokulgi pochai thangtharaga hairamme marup yom yorabanina pothabi hauro nongma pulasi nokulna hairamme nate marup ahingsi phana thengam lagani aina adombo karamna natomta thadokani yarabadi ngasi numidang aigida pothabi kho mathangi ayukta lengbiro Raghuna khummi marup nokul ai yaukrage aidi asumna thengbase ahanba natte nokulna hairamme marup adom ngasidi aigida atithi oibiyu adugi sumathakta ngasaidagi aigi iteng chauna pangbiri karigumba ngasisi nahak thengnaramdraba ai kari oiramni yaro saksara amata oirabasu samina kisi nokulgi matauda Raghu yadaba ngamdre makhoi ani nokulgi yomda sangminaraklamme Nokulgi nupi santisu mabuk mapau pharamme
Harau harau Raghubu oklamme. Nokulna Santida hairamme. Santi, aigi marupse ngasida thengnabani. Adubu mahak thengnaramdraba. Aise ngasi yom yorokpa waram gadawribani. Mabuk mapawsu yamna phai. Aikhoini ngasida khangnarabasu matam suppa marup oiragadabani. Santi su mapuroibagi wafamda noklaga khumme. Tada hauba hautaba nasal na sak ising honarukhige. Nungaina pothabiyuko. Mitkup khara haukraba matungda Santi na sak ising loreduna Raghu amasung Nokulbu pizza pithak tawjaramme. Makhoi ani sak saringaida Santi na hairakke. Nupa ngasise Purnima numitni. Khulgi mi ayamba Nawab Nagar asigi ningthaugi saklen yengba sanaba haukre. Aduna sak saba loibiraga tadabusu kumhaidu yenghanbiyudana. Mahakti khulsigi thoramse amukta uramkhiroi. Raghu yamna ngakna. Marup Nokul ningthaugi saklen yengba haribasibu kari kumhaino yengusidana. Nokul na hairamme. Marup aikhoina lariba Nawab Nagar asigi ningthause Maleamda khwaidagi sel paiba ningthausingi manungda mahaksu amane. Mahaki konungi phajabadi Swargagi konungna heloi haine. Aduga ningthongna Purnima numit asida Prithibida khwaidagi mamal yamlaba saklen sai. Hariba saklen asida mahakna sanagi pukham tenkot sanagi khuzai sanagi saksa phida phamduna khwaidagi masak matau phajabi manai nupi sama samana thaugal tawi. Numit asida mahaki sara mathel lising sai. Masibu ningthongna mahaki sumangda puthoklaga miya mamangda hariba Purnima numit asida hek sababu leibak prajana ikoi koina kumhai oina yengnabagi kumhai nita. Hariba akhanaba mahaki saklen asi sinbada sanagi seljek samnga sangi haine. Masini kumhai haibabu. Nokulgi wafam taraga Raghusu yengningmanbana langtaknaramme. Makhoi ani ningthaugi saklen sabadu amukta yenglusi haiduna giri takpa hauраklamme. Makhoi ani yumgi sak ising saba loiraduna Nawab Nagargi konung yorakhi. Makhoi ani na yorakpa matamdadi Purnima gi thajana mapung phana irang langna thoraklamme. Hariba thajagi mangalna konungda yairabada sauraba konungi phajabadu amukka henkre. Pungal ngan khiduna laimaida kakseng chatpa ubagomme. Makhoi anina khara thengkhibana konungi akoivada mi lising kaya na question duna laikhibana uba phangtrabada manak nakpa awangbo ujaw amada kakhatuna Nokul amasung Raghu ningthaubu thorakpa yenglamme. Mitkup khara lairagadi konungi mafam khuding nungsiba ragada jantra khonglaklamme. Kusu murang taubi marep wangbi sakhelabi manainubi singna theka thek nauga nau jagoi saraduna ningthaugi luklen puthoraklamme. Mathel yaman khibana puthorakpagi aroiba leite. Ningthaugi manai amana lauthoraklamme. Ngasigi yaipharaba Purnima numit asida iningthongna thabum amagi manungda amuktang akhannaba asigumba saklen asi phangbiragani. Ningthau lengthoraklamme amasung sanagi saksa phida phakta phamduna saklen chaba haurabada manai nubi singna ikoi koina samor thaugal tauramme. Miyamna ningthongna saba uraga khubak prok khuduna iningthongna yaipare haina launnarakhi. Ngasai makhai ningthongna sak saba yengliba Raghuna Nokulda hairamme. Marup aisi ningthongna sariba maung asida amuktang phamduna chaningkhredako. Raghugi wafam taraga Nokul noklaga hairakhe. Iya Marup mangda phawba mangluno. Aikhoi nakhoigi rasi se Minai rasi ni. Sigumba saklen sidi mapok phaba ningthaugi maraibakni. Kanade yomda halasi. Marup aina haribase phagi nateko. Aikhoisu mini. Punsida hotnarabadi amuktangsu asigum yaba yaina. Haima Marup nahakisi phagira haibabu tasengna hekta mahairene. Adubu CHAKLUK asigi mamaldi sanagi seljek samngani haibasidi samlaba nahaknadi khangdabagi oiramne.
ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜꯌꯦꯛ 500 ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯖꯁꯅꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯖꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯥꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯖꯔꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯔꯘꯨꯒꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯔꯛꯂꯕꯗ ꯅꯣꯀꯨꯜꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯔꯘꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯘꯨꯅ ꯁꯨꯡꯌꯥꯃꯛ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯕꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯀꯨꯜꯅ ꯔꯘꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯪꯒꯠꯂꯨꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯔꯘꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯑꯩꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯎꯅꯍꯜꯂꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯁꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯔꯘꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯍꯣꯡꯂꯔꯣꯏ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯅꯣꯀꯨꯜꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯔꯒꯁꯤ ꯆꯪꯂꯒ ꯆꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯩꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯅꯣꯀꯨꯜ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯄꯕꯣ ꯅꯣꯀꯨꯜꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯁꯤ ꯔꯘꯨ ꯀꯧꯏ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯂꯨꯛꯂꯦꯟ ꯂꯧꯈꯠꯈꯤꯕ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯂꯅꯤꯅꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯇꯥꯜ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯎꯅꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯕꯒꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯔꯘꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯗꯥ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯏꯍꯦ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤꯅ ꯇꯧꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯁꯔꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯪꯒꯠꯂꯨꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯈꯣ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯎꯅꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯋꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯎ ꯑꯩ ꯄꯣꯊꯥꯅꯤꯡꯂꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯘꯨꯒ ꯅꯣꯀꯨꯜꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯔꯘꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯤꯡ ꯔꯘꯨ ꯀꯧꯖꯩ ꯁꯤꯡ ꯌꯣꯟꯕꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯄꯥꯏꯖꯩ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯁꯅꯥ ꯁꯔꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯅꯤꯖꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯕꯤꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯆꯔꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯂꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯥꯁꯤꯗꯅ ꯔꯘꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯣꯜꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕꯁꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯪꯕꯤꯈꯤꯕ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯂꯨꯛꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯅꯅꯥꯏꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯪꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯍꯟꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯕꯤꯔꯕꯁꯨ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯖꯒꯦ ꯔꯘꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯉꯛꯆꯥꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯔꯘꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜꯌꯦꯛ 500 ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯑꯣꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤꯅꯤ ꯔꯘꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯕꯁꯨ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯣꯜꯂꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯅ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯕꯅꯤ
ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯔꯘꯨꯒꯤ ꯍꯣꯡꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯣꯡꯍꯟꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯔꯘꯨ, ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯈꯣ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯆꯍꯤ 3 ꯁꯨꯞꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯤꯠ ꯁꯦꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯍꯤ 3 ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯕꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯉꯥꯛꯇꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯟꯕꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯅꯁꯥꯅ ꯌꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯔꯘꯨꯅ ꯇꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯘꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯃꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ 3 ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯁꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯘꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯧꯁꯥꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯁꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯔꯘꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯅꯣ? ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯄꯣꯊꯥꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ, ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗꯤ ꯄꯨꯡ ꯇꯥꯕ ꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯁꯤꯒꯦ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯍꯦ ꯔꯘꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯨꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ꯫ ꯔꯘꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯦ, ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯨꯏ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯤꯖꯕ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯏ, ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯍꯥꯎꯏ ꯍꯥꯎꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯔꯘꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯘꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯘꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯍꯤ 3 ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯗꯨꯅ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤन ꯐꯣꯠꯂꯕ ꯃꯐꯤ ꯈꯔꯗꯨ ꯀꯦꯖꯔꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯘꯨꯕꯨ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯤꯡꯍꯥꯁꯟꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯇꯔꯥꯝ ꯑꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯔꯘꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯕ ꯆꯍꯤ 3ꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯄꯥꯇ꯭ꯔꯗ ꯍꯥꯞꯄ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟꯗꯨ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯏꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯆꯥꯟꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯀꯟꯕ ꯅꯇꯧ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯈꯩꯅ ꯄꯦꯜꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯌꯦꯛ 500ꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯦꯞꯈꯤ꯫ ꯔꯘꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯁꯨꯖ ꯅꯣꯝꯖꯕꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯋꯥꯠꯂꯕꯁꯨ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯨꯕꯤꯈꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯨꯖꯒꯦ꯫ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯔꯘꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯔꯘꯨ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯈꯣꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜꯗꯤ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜꯌꯦꯛ 500ꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯕꯤꯈꯤꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜꯌꯦꯛ 1000 ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯆꯥꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯄꯤꯔꯒꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯏꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ, ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯂꯥꯌꯦꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯑꯩꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯁꯤꯡꯍꯥꯁꯟꯗꯨ ꯐꯝꯕꯗ ꯏꯇꯤꯛ ꯏꯄꯥ ꯆꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯄꯥꯞ ꯂꯪꯁꯤꯟꯕ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯔꯘꯨ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯝꯖꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯁꯨꯔꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯦꯅꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯘꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯔꯥꯖꯕꯦꯁ ꯁꯦꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕꯤ ꯃꯅꯥꯏꯅꯨꯕꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯔꯘꯨꯒꯤ ꯊꯧꯒꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯆꯥꯅꯅꯕ
ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯆꯥꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯏꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯁꯥꯃꯛꯁꯨ ꯑꯆꯝꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯛ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯔꯘꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯘꯨꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯄꯨꯈꯝ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠꯇ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯉꯁꯤꯒ ꯊꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯗꯅ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯤꯖꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯏꯅꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯕꯤꯌꯨꯗꯣ." ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯔꯘꯨ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯝꯂꯨꯔꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯔꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ? ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯀꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯦ!" ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕꯁꯤꯅ? ꯍꯩ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕꯒꯦ? ꯅꯌꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯊꯔꯛꯎꯔꯥ? ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯨ!" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯘꯨꯁꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯥ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ꯫ ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯂꯣ꯫ ꯍꯦ ꯏꯄꯥꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯍꯜ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯁꯥꯅ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯍꯤ 3 ꯁꯨꯞꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯥꯡꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯂꯦ, ꯑꯩꯒꯨꯝꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯕ, ꯏꯇꯤꯛ ꯏꯄꯥ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯖꯔꯦ꯫ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯣ, ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯕꯤꯔꯣ." ꯔꯘꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟꯗꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯕ ꯎꯔꯒ ꯔꯘꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯃꯔꯤꯛ ꯃꯔꯤꯛ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ, "ꯑꯣ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗꯀꯣ ꯔꯘꯨ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ! ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯕ! ꯅꯍꯥꯛꯁꯤꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯃꯔꯥ?" ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯃꯊꯦꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯎꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ, "ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯕ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯃ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯕ, ꯍꯩ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ! ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯧꯅ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ." ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯔꯘꯨꯕꯨ ꯔꯥꯖ ꯗꯔꯕꯥꯔꯗ ꯀꯧꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ! ꯔꯘꯨꯒꯨꯝꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯀꯟꯕ, ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ, ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯔꯘꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯍꯥꯞꯂꯕꯅꯤ." ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯈꯨꯗꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯔꯘꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯧ ꯄꯨꯕ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯔꯘꯨꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯔꯘꯨ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯋꯥꯍꯪ ꯈꯔ ꯍꯪꯒꯦ꯫ ꯆꯨꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯐꯝ ꯄꯤꯒꯅꯤ, ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯅꯤ." "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ꯫ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝꯗꯤ ꯂꯧꯖꯔꯣ." ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ, "ꯔꯘꯨ, ꯏꯁꯣꯔ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯏꯁꯣꯔ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ?" ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯇꯥꯔꯒ ꯔꯘꯨꯅ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯔꯘꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯔꯥꯖ ꯗꯔꯕꯥꯔ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯪꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ, "ꯏꯁꯣꯔ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯏꯁꯣꯔ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ?" ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯇꯥꯕꯗ ꯔꯘꯨꯅ ꯔꯥꯖ ꯗꯔꯕꯥꯔꯗ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯊꯣꯛꯄꯤ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯗꯔꯕꯥꯔ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯊꯣꯛꯄꯤ ꯁꯟꯕꯤ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯘꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯀꯧꯏ, ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕꯅ
mahaki oja guru kaunaido maramasina ining thongna aigi mahairoi oirabanina singasandagi mitkup kharatang lengthabiraktuna makhada thariba phampham asida phambiyu ningthoksu karisu ayatpa leitana laikhada thariba phampham aduda phamlamme raghuna khara wanglap lepladuna hairaklamme tabiyu aigi mahairoi sanbi asina sangom karamna puthokpage ningthongna khommi sangomdi sanbi asigi sangom sumphamdagi puthoklibane natte mahairoi madudi aikhoina sumlaba matungda sangom kaunabani hariba sangom piriba sanbi asi isorni haina lawba yai mahaki haksangda sangom kayam yauribage haiba aikhoina haiba ngamde masini isorna jiba khudingda thuplaga saklon kaya onduna lairibani mahaki pakhumadu ningthongna wahanthok khangde adubu tuminna lairaba matungda isor haibasi kadaida leibage ta'u hairamme wahang adudasu raghuna khomme patra amada sangom yauba aikhoi punna ure sangom asida makhan yaubra ningthongna khomme sangom asida makhan soidana yoromgani hairamme raghuna amuk hairakke imangda leiriba mitna su uriba sangom asida makhan yauba aikhoina udabagum isordi inakta lengdana lei aikhoina khangba ngamdaba asitane mahaki pakhumda ningthongna momon noklamme aduga hairakki isorgi matik mayaina karino raghuna khumme ngasidagi sahi ahumgi mamangda aina iningthogi thabak kaya sujaki iningthongna madugi mamal oina aina haijaba yabiki isorgi matik mayai haibasi masini sahi kaya sangna aina ningjarakpa saklen aina saba phangkhide masimak isorgi matik mayaini laibak ningthau haibasimak isorga pangkhakni isor haibasina pirakpa sintha kananasu thingba ngamloi numit adu aina ningthau oiki aina ningthau oibana karisu nataba sakniba amada aigi saklen pithoki masini isor mahaki matik mayai wafam silorakpada raghu hauna kaplakle ningthauda dandabot pranam tawduna laimaida hikna kaplaga khomme aduga makha tana hairamme iningthau panglabana nai aihakna karibu khangduna asuk luba paukhum piba ngamgadawribano mapung phadraba aise iningthauna pibiba phamdagi lauthok piduna mahok sagum sing yonbagi punsida idom chachakhrage raghugi thamoidagi thorakpa wahi taraga tilliba darbargi miyamsu launarakle raghu nahakti asumbagi sakam langliba isorni nahak aikhoibu thadoktuna chachiba yaroi ningthongna tapna raghubu singkhatpiduna mathanungda kolli aduga hairamme nungsiraba raghu aidi nahaki nagul ningthina khanglaba ningthongni aina nahakpu ngahana senapatigi pham piba yarabani adubu leibak miyam mamangda nahakpu kayam yamna mamal leibage haibado yengba khaktani leibak miyamna nangbu nungsi masidagi henba atopa kari leiribage miyam pumnamak tabiyu ngasidagi raghu leibak asigi senapatigi pham pirabani miyamna launarakki iningthongna joy oire senapatina joy oire raghuna konungi senapati oiraba matungda mahaki thainagi marup nokulbu kauduna nungaiba pau tamlamme amasung sel yaungna khudolpot kaya piramme asumna itha thajadana thengnakhiba marup animak hena nungsi sanana loinaduna punsigi mari tanadana dinakhi warisi nungai biragadi like tobiramu comment tobiramu amati channel asida nauna sangbirak ko eragadi subscribe tobiramu raghu numit khuding kaithel dasalaga sing yonjaduna mahaki hingnanabagi pambai oijaramme hariba mahakna yoliba kaitheldu mahaki khuldagi yamna lapa umangi tainabada khul ama lanthoklaga atopa sahar amadani numit adu mahak sing yonbada khara thengkhre maramasina hobe losinduna mahaki sangari tongduna masinda sole ar titi yang na salune nakhoi anibo